Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa video-na da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik September 27, 2021, Sombar sal sakantinan. Attamna an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, iako Purakasianiko man·enga aro Purakasiani Kochu songo bi·sajen class 1-san ong·engachim, bilsi 5-san ong·engachim, uko truck dal·begipa re·baenba jean export ka·paengachim Bangladeshchina rong·terangko ua salgake ba saljete donangska ja·mande ua bi·sade unon joljol siangna gita nangska. Ia koborko an·ching name niangode, da·o GSU-rang ian General Export Association-ko aro Tribal Export Association-rangko FIR ka·aha. Mane uamangni company-ni garirang adita nangana batpile speed salenga aro uni a·selon dingtang dingtang neng·nikanirangko iano public-rang man·enga. Baskobade bike-rang baksa chagakenga, baskobade mandeko salgake katenga, baskobade saljeterang katenga, aro da·o gita manderangni janggiko bon·atenga uani a·selo. Aro ia truck-ara da·aloni Bangladesh dona rong·terangko export ka·paengachim ba rong·terangko truck-o gatenbana ra·angengachim aro ra·angenbana re·bapilmiting somoio bi·sara ramako batsotbaengachim. Aro batsotmiting somoion ua truck gariara ta·rake bingsipe salbaenbana uko saljete donangska ja·mande ua bi·sade unon an·tangni janggiko galna gita nangaha. Ja·mande ua truck salgipara kenenbana ua buringchi re·angenbana truck-kode gale donangaha, an·tangde bachien kata darangan ma·sina gita man·ja. Ja·mande police-rang re·baenbana sing·chanirangko daka aro sandianiko dakaha. Uni ja·mande ua truck-koba seize ka·aha. Ja·mande mandekoba arrest ka·na gita man·angskaha. Indakgipa a·selrang da·o ong·enga skatang gari salani a·selo. Da·o ta·raken ua mandeko sasti on·na gita nanga aro jeko FIR ka·achim uko an·ching ja·mano koborrangko man·angskagen aro je ja·kuko de·engachim GSU bilongen nambegipa ja·kuko de·angskaenga. An·ching minggipin koboroni re·baskana. Minggipin kobor iako Guwahati Pandu Ghat-niko man·enga aro iano sakbri me·a bi·sarang jerangan bilsi 14-oni bilsi 15-san ong·kuaigenchim uarang aumitingo photo ka·manani ja·mano, video ka·manani ja·mano sripe siangaha Brahmaputra River-o ba Brahmaputra chibima ong·a. Ia koborko an·ching name niangode, ia bilsi 14, 15 ong·gipa me·a bi·sarang jean sakbri ong·achim, uarang tuition class ra·na gita nokoni ong·katangaha. Ja·manode, tuition class re·angenbana, tuition class jokani ja·mande, aditan sal rakanigimin, ding·ani a·selo uamang chanchiaha, hai an·ching da Brahmaputra River-chi, ba Brahmaputra-chi angna, ia Pandu Ghat minggipachi angenbana, hai an·ching auna. Ja·mande uamang sakbri auenbana video ka·chengaha, photo ka·chengaha, ja·mande maikai uamang sripna gita nangaha darangan name gatake ma·sina gita man·ja. Uarangara jrona gitan changjachima, ma skanggipa jroe ninasa re·angachima, daken chi dal·ani a·selo sripe siama, ma mai dake sia darangan iako agana gita man·ja. Ane da police-rangni parakatani gitade, sakgittam dead body-rangkode man·aha, ba manggisirangkode man·aha. Ane ba saksani manggisikode da·ona kingking man·kuja. Mane chibima aditan dal·a aro bilongen tu·a. Ane ba sakgittamko man·aha aro sakgittamni dead body-ko ba manggisiko postmortem-ona watatska. Da postmortem report-ni ja·mansa ma·sigen, iara maiba salangama, na·tokrangan kal·akama, ma jrona changjaen uamang an·tangni janggiko galna gita nanga. Indiba saksakode da·ona kingking sandienga, man·an man·kuja, basko man·gen agana gitade man·ja. Indiba man·jani ja·mano uni body ba manggisi balboo bahaode man·taigen inemanga parak. Uni a·selo skatang chibimachi re·angenbana auna gita nangja, dal·gipa dongja ong·ode maina ua chiara mai rokom chi, mai dakgipa chi namama namjaokoba darangan an·ching ma·sina gita man·ja, uni simsakpachina, jrona changjaode dakpajachina. An·ching minggipin koboroni re·baskana. Minggipin kobor iako Odisha-niko man·enga aro ia Angul district-ni ong·a, jeon Lingara minggipa chibimao adita manderang ku·mongaha, ja·mande chibimaona ong·kataha, re·angaha, aro mosquito net ba jekon mosori government-ni gita on·parachim malaria-ko ong·jachina inenbana uchi na·tokrangko rimska. Na·simangna ia video-ko mesokatenga. Na·simang nikna gita man·enga, da·o government-ni on·gipa sam nonge on·gipa je mosori dongachim uno manderang na·tok rimskaenga. Maina da·o Odisha-o ia district-o ia Lingara chibimao na·tok aditan bang·bagen, maina chirang dal·baenga, mikkawarang waenga. Iako uamang an·tangni nokona jakkalani pal na·tok rimnasa jakkalskaenga. Jeba ong·bo iaba ge·sa kamnade choliaha. nokonaba aro na·tokrimnaba. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako Indore-niko man·enga aro Indore-o me·chik saksa Instagram video-na reels tariaha aro reels-ara bano taria, highway-o tariaha jeon aditan traffic ong·engachim red light ching·mitingo. Ia koborko an·ching name nia ong·ode ia na·simangna video-ko mesokatenga. Ia video-ni gimin an·ching golpoangskana. Da na·simang nikaha ia video-o maikai ua me·chik reels-na tariaha Instagram video-na. Ja·mande iako nikenbana police-rang uni kosako case ka·aha. Ja·manode ua me·chikko rimna gita nangaha, arrest ka·aha. Maini a·selosa ua traffic rules-ko ja·rikja aro adita gari bang·engon ua traffic-chi re·angenbana chrokenga. Aro ia saksa da·o chroke mesokaha. Aro ia me·chikko da·o rimja ong·ode iana indakgipa lakni lak manderang ong·katenbana traffic rules-ko follow ka·jawa. Traffic jensalo red light ching·gen, uamang iange chrokgen. Ua saksani palo, ua saksako da·o watenbana chinga indakgipa problem-ko create ka·na batede ia me·chikko rimgen aro gipinrang iako nikenbana maikobade skianiko man·gen. Traffic rules-ko follow ka·na gita nanga. Ia somoio gari re·miting somoio an·ching iange chrokna gita nangja ba ramaon chrokna gita nangja. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako Ahmedabad-niko man·enga aro Ahmedabad-o segipa uni jikgipa uniko tangka bi·ora samrana anga da·o ja·a sa·dikenga, sko saenga, saenga ine samna tangka bi·ora batesa uko doke chatesa roangpila uni samiting somoio. Ia koborko an·ching name nia ong·ode iano jiksesa batanggipa 981-on bia ka·aha. Da·o uamangni bilsi, me·chiknide bilsi 60 aro me·asanide ba me·apanide bilsi 62 ong·aha, uamang bude pangaha. Ua me·apara private firm-o kam ka·achim. Ande beno jikgipana tangka gongsa tekan on·ja. Jikgipa iano aganenga, anga saenga, angna samrana tangka on·bo ineming. Ande boko doke roskaia. Aro ia dokani kattade da·o ong·ja, 981-o ra·aha. Ua ra·ani ja·manan uko dokna satna a·bachenga. Da·ona kingking uko dokenga ua budepa buchuma ong·angaoba. Andeken ua iakoba agantaiaha. Iano cha·na ringnaba chinga nanggenba anga sam ra·na beben anga sam ra·jok indiba at least cha·na ringnaba tangka on·bo, me·su samjak ra·na gita na·ade me·su samjakba ra·baja angni ra·jaode ineming aganora. Batesa doke ropila ja·mande budepa ong·aha, buchuma ong·aha, bilgamjaha, uni dokako chake ronaba. Iano police station iangenmana uni kosako FIR ka·aha, ja·mande ua police-rang re·baenmana uko rimna gita man·skaha. Ia an·ching da·alni koborde, na·simang maikoba chanchiani dongode comment-o parakatpachina, na·simang aro maikoba ra·na skang ong·ode anga Amazon-ni link-ko description-o on·aha, maikoba iange brina gita man·gen. Aro na·simang angni minggipin channel-ona iange nikujaode uchiba iange nina man·gen, jean Bikram C Sangma aro Ma·sirabo Tech ong·achim. Jeon anga kobor on·enga aro ge·sara story on·enga. Nambegipa story-ko da·o anga upload ka·gen ong·achim, Kopin dance-ko. Ta·raken da·alni bakon uko upload ka·gen, na·simang nipachina. A·chik a·song dangmangchina. Jai Hind.